Africa Live, Africa Plus, ni Alain Nova Irambona. Reka tubahe ikaze kandi twizere ko muri benshi mubana yamuhimbagwa ni makuru tubashikiza ciye hano kuri Africa Live. Reka tubasangize rero iyi kino kiya ni ingingo ya mbere yerekeye ugwaruka, yerekeye imigenderanire hagati y'u Burundi n'igihugu ca Qatar. Ubwo turaja ku yindi ngingo yerekeye guhanahana ubumenyi hagati y'u Burundi na Uganda biciye mu vya gisirikare. Reka rero duhere neza na neza kwino nkuru yerekeye imigenderanire hagati y'u Burundi na Qatar. Rero ku munsi wa mbere, igenekerezo rya 14 ukwezi kwa Ndamukiza, niho umushikiranganji w'u Burundi ajejwe mu vyo harimwo abakozi ba leta, ni Venuste Miyabaga, yakira mwubahwa avuye mu gihugu ca Qatar. Akaba ari intumwa zari zirongowe nuno bita Dr Ali bin Samik Al Mari. Akaba rero mu mubonano umushikiranganji w'abakozi ba leta ni Venuste Miyabaga yagiranye n'ino ntumwa yari ku rugero rwa mbere rwo mu guvuye muri Qatar. Bakaba rero baganiriye ku bijanye n'ishyirwa mu ngiro y'amasezerano hagati y'u Burundi n'igihugu ca Qatar, na cane cane yari yumvikanye kuva ku itariki 7 Ntwarante umwaka wa 2023. Yari amasezerano yerekeye guhana abakozi. Umushikiranganji rero w'abakozi akamenyesha ko vuba hagiye gutangura kurungikwa urwaruka ruja gukorera ubuzi mu gihugu ca Qatar. Inyuma yo kubakira rero abano bategetsi babiri, haciye haba inama yahuje abahinga kugira barabire hamwe ibijanye n'ishyirwa mu ngiro ry'ayo masezerano n'ikirangamisi kizokurikizwa kugira ngo ishyirwa mu ngiro ry'amasezerano ritangure, maze urwaruka rw'u Burundi, eka mbere n'abantu batandukanye, batangure kuza kurondera ubuzima hariya mu gihugu ca Qatar. Inkuru yerekeye Uburundi n'igihugu ca Uganda, ni ibihugu biriko birafashanya na cyane cyane mu gisata ca gisirikare, aho mbere hari umugwi w'aba officier bashika 26 b'Abarundi bari mu rugendo mu gihugu ca Uganda kuva ku igenzero rya 6 Ndamukiza 2025. Urwo rugendo rero rw'abo ba officier b'abanyeshuri 26 b'Abarundi rukaba kabaye akaryo ko gutembera mu bushikiranganje bw'kwivuna abansi mw'ico gihugu ca Uganda. Ku igenzero rya ca 12 Ndamukiza niho haba hakaba bakiriwe ku kirimba c'umukuru w'igihugu Yoweri Kaguta Museveni, na cyane cyane haca haba ikiyago yabahaye harimwo ivyigwa ico gihugu cakoresheje mu kwiyubaka. Kuri igihugu Museveni yababwiye ko igihugu kidatera imbere kubera gusega, ahubwo ko ari ibikorwa gishira ku isoko. Mukuru w'igihugu ca Uganda Yoweri Kaguta Museveni yahamagariye rero ubwo rwaruka rw'aba officier 66 kugwanya politike ishingiye ku moko canke intara, ngo ahubwo ngo vyoba vyiza habaye politike ifatiye ku neza y'abanyagihugu bose. Africa Live, Africa Plus.